Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem sama-sama geutanyoe meulakée bak Allah, beusabe-sabe Allah Ta'ala limpahkan pada peumulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga para ahli keluarga dan para sahabat semuanya. Rahmat dan keampunan tameudoa bak Allah, beusabe neupeusinggah lé Allah Ta'ala kepada para ahli kebajikan, para alim ulama, para pencinta agama, para muhibbin-muhibbin agama. Semoga bandum gurée dan ureuëng nyang sayang kepada agama, beusabe-sabe Allah Ta'ala bri hidayah, maunah, maghfirah, warahmah fid dunya wal akhirah. Nyang geutanyoe muliakan, ureuëng syik geutanyoe beusama, gurée geutanyoe beusama, Abati beserta keluarga, pimpinan ma'had nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Semoga beliau selalu dalam lindungan Allah. Semoga beliau selalu dalam maunah dan maghfirah Allah. Beuneubri kesehatan lé Allah, beuteupeumudah segala urusan, supaya beliau lebih tenang, lebih nyaman menyampaikan misi daripada hakikat dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni menyampaikan ilmu agama, ilmu syariat yang berlandasan dengan ilmu yang dikategorikan ahli sunnah wal jamaah, baik dalam bidang fikah, dalam bidang tasawuf, ataupun dalam bidang tauhid, yang mengistilahkan untuk memudahkan ingatan geutanyoe uroe nyoe dengan nama Tastafi. Dan selanjutnya, takzim wa ikraman kepada mandum para dewan guru, baik inong dan agam, yang saban-saban ka tameutem-tem, tameubantu-bantu untuk tapeulaku adoe-adoe geutanyoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe, supaya mereka paham, supaya mereka mengerti untuk apa Allah Ta'ala melahirkan kita semuanya ke dunia dan kenapa Allah memberikan iman dan Islam kepada itu hamba. Tanpa daripada kehadiran gurée-gurée yang neumeutem-tem untuk sering-sering neupeuingat dengan ilmu agama, mustahil aneuëk geutanyoe, generasi geutanyoe, mereka akan sayang dan paham dengan agama. Untuk sekedar gambaran kecil, uroe Jumat baroe lôn deungoe langsung pembicaraan daripada salah sidroe Majelis Ulama Palestin. Beliau asli penduduk Gaza, yakni tempat yang sekarang berada dalam wilayah Palestin yang dibicarakan oleh masyarakat dunia di mana pun berada. Uroe Jumat baroe, kamoe undang atas nama BMU, WPU, Aceh dan mancanegara yang telah terbentuk hanya untuk menyalurkan seala kadar donasi yang terkumpulkan melalui misi dakwah sosial BMU. Alhamdulillah, uroe Jumat baroe na seudeukah cék adak hana le kepada masyarakat Palestin umumnya, masyarakat Gaza, wabil khusus para pengungsi, dan yang membutuhkan terkumpul dana sebanyak 645.500.000 rupiah nyang ka lheueh taseurahkan bak beliau untuk neupuwoe keudeh u Palestina. Dalam celah-celah penyerahan donasi, kamoe lakée bak beliau untuk geuceuritakan bacut. Geutanyoe peunasaran, geutanyoe beutanya-tanya, leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Islam. Jangankan geutanyoe, siapa pun lagée nyan. Kok bisa aneuëk manyak Palestina, para pemuda Palestina, para aneuëk dara di Palestina, dan ureuëng syik-ureuëng syik aneuëk miet nyang na di Palestina, mereka begitu kuat dalam menghadapi segala cobaan yang neubri lé Allah Taala uroe nyoe. Ada apa dan bagaimana mereka mendidik generasinya sehingga aneuëk manyak céb nyang tangieng-ngieng bak video jek lé geutanyoe uroe nyoe, aneuëk manyak ubit-ubit nyang takalon lé geutanyoe bak TikTok ataupun bak Facebook ataupun bak media-media nyang laén uroe nyoe, pakon awaknyan jareueng that iklik dan menjadi ikon yang trending nomor satu di dunia bak watée nyan adalah video kecil, gambaran kecil salah seorang bayi yang namanya Safa, geureumpok lé ureuëng iyup reruntuhan rumoh, rumoh nyang rubah. Satu minggu sudah dia berada di bawah runtuh bangunan dibom lé kafé, óh watée geucok óh na iklik. Padahai muta hai, ie mata meuléng-léng, bak ipeutheun sakét. Yang hebat, dia tidak menangis. Pakon lagée nyoe keujadian? Dan le aneuëk miet reutak-reutak nyoe, reutak-reutak duek ateueh kursi nyoe. Mereka di saat ureuëng syik digundah, ureuëng syik geuklik karena ureuëng dewasa nyoe ka laén pikeran geuh, laén cara geuteumiké, aneuëk miet cut-cut ikheun bak mak watée keujadian ka itiek bom ka itimbak, hana geuteuho jak lé, ibeudôh aneuëk miet ubit jak peugah bak mak, putra ikheun, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Nyan ka mandum-mandum mayoritas aneuëk miet Palestin inong agam, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana," nyan sabe-sabe ipeugah. Ayat Al-Quran. 2 thon aneuëk miet hana mungken itong pih naseuhat keu ureuëng rayeuk. Rupanya, nyang taneuk peugah singkat jih, lôn cok keusimpulan dari lôn deungoe cerita beliau. Dari alam rahim, aneuëk miet Palestina dari éh lam pruet mak ikon, dari ban lahé u donya, mak jih, ayah jih, watée teungoh mak geumeungandong keu jih, siang dan malam mereka menjaga wudhu, ayah jaga wudhu, mak geujaga wudhu, dan lima uroe malam neuhafai Al-Quran, dalam sembahyang, di luwa sembahyang, Al-Quran, seulaweuet, zikir, nyan hana teupisah daripada lidah mandum masyarakat mayoritas ureuëng Palestin, dan ayah jih watée geuteubiet geujak mita raseuki, apapun rezeki nyang halal nyang gobnyan rumpok, watée geujok bak peurumoh geuh, geuwasiet untuk mensyukuri nikmat Allah dan rahmat Allah, dan mereka tidak lepas di saat memakan nikmat Allah, sabe-sabe neubaca bismillah, sabe-sabe neubaca istighfar, dan neubaca seulaweuet. Rupanya darah ma, ie rumoh yah, itreun lam darah aneuëk untuk ingat kepada Allah. Nyan teungku di Palestina. Sehingga penasaran lôn secara pribadi terjawab. Rupanya lagée nyoe keuh ureuëng nyan geupeurunoe aneuëk-aneuëk. Di saat geutanyoe uroe nyoe ka buta mata teuh, hana lé pikeran, bahkan lagée tadeungoe geupeugah haba lé gurée geutanyoe bunoe, bak kata-kata sambutan, tentang kenakalan anak-anak zaman sekarang, remaja-remaja sekarang, muda-mudi uroe nyoe, pakon ék sampai lagée nyoe. Tanyoe hana tapeusalah aneuk miet, tetapi yang salah ma ngon yah. Di saat Allah Taala geutitip aneuk bak geutanyoe. Nyoe lepas ilée daripada nyang neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Maka nibak malam nyoe lôn berterima kasih banyak kepada mandum masyarakat, para wali-wali santri, inong dan agam, ayah-ayah kamoe, mak-mak kamoe, kakak-kakak bandum nyang ka berhadir u halaman dalam lampôh, riyadhah min riyadhatil jannah, yaitu tempat Yayasan Pendidikan Islam nyang na bak tempat geutanyoe nyoe. Terima kasih untuk para santri dan santriwati. Terima kasih untuk mandum para donatur, para simpatisan, para dermawan, dan segenap masyarakat, kepala desa, teungku keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, teungku sekdes, bendahara, ketua pemuda, dan segenap jajaran para pemuda, dan siapa saja yang ka tameusetia dengan acara nyoe malam nyoe, bahkan dari bunoe uroe hingga dengan malam nyoe, tanyoe mantong dalam agenda menyelesaikan misi memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada thon 1445 Hijriah. Acara geutanyoe malam nyoe, kita memberi tema ingin meneladani akhlakul karimah yang sudah diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkinkah ata nyan tanyoe amalkan uroe nyoe, ataupun meunyoe hana taamalkan, apa yang akan terjadi bagi geutanyoe, bagi generasi geutanyoe, dan bahkan tanggung jawab geutanyoe dunia dan akhirat? Sekali lagi, terima kasih kepada mandum hadirin muslimin wal muslimat, mak-mak aneuk yatim, para keluarga aneuk yatim nyang ka neupeuizin aneuk droeneuh untuk geulangkah siat malam nyoe bak acara nyoe. Kehadiran mereka adalah kebahagiaan bagi kita, senyuman mereka keampunan bagi kita, dan rasa senang di dalam hati mereka. Itulah nilai yang sangat geutanyoe harapkan nanti pada hari kiamat. Kalau seandainya kita berhak, mampu melakukan semua syarat yang telah diterapkan oleh Allah, yang telah disampaikan oleh Rasulullah, insya Allah, meunyoe ék tapeuna syarat, buet jieb nyang geutanyoe peubuet malam nyoe salah satu sebab untuk mendapatkan syafaat Nabi Muhammad teungoh bak uroe kiamat. Peue teuma syarat? Ureuëng peutimang aneuk yatim ureuëng gasien dalam dunia nyoe dengan penuh keikhlasan, Nabi neupeugah akan meurumpok syafaat teungoh bak uroe kiamat, sebagaimana nyang na dalam Al-Quran, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Cuman untuk tarumpok syafaat nyan na syarat nyang ka lheueh geutetapkan lé Allah. Maté geutanyoe watée maté beudalam iman, seulama udeb bék tatinggai seumayang. Óh watée geutanyoe taduek dalam kawan, taduek dalam dunia, siapa pun kita, jangan pernah menyakiti, menzalimi, baik dengan lisan ataupun perbuatan di ateueh umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia nyoe. Ureuëng nyang geutem ibadat, ureuëng nyang geutem peubuet taat, tapi gobnyan hana ék geupeuseulamat saudara geuh, hana ék geupeuseulamat teutangga geuh daripada riba, fitnah, cemburu sosial, dengki, bahkan trok bak tingkat dendam. Sehebat apapun Anda melakukan ibadah, simpankanlah ibadahmu di dunia, karena tidak akan pernah ada nilai apapun nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neupeubateue mandum jak u haji geutanyoe, geupeubateue umrah, geupeubateue puasa, geupeubateue seumayang, semuanya Allah Ta'ala anggap tidak pernah kita lakukan. Kalau selama udeb dalam dunia nyoe, tanyoe na tasakiti até ureuëng laén, baik dengan lisan ataupun dengan perkataan. Meunyoe ka lheueh tapeubuet buet nyang jeuet keu hanco droe keudroe teuh, dunia dan akhirat, wahai saudara meutuwah, segeralah bertobat, meminta maaf kepada Allah, dan mintalah dengan tulus kemaafan daripada hamba Allah yang pernah tasakiti lé geutanyoe. Meuhana rugong. Hék teutap peubuet cula calo teuh lam dunia nyoe, uroe malam, uroe kiamat, geutanyoe gagal dikarenakan kita telah menghilangkan semuanya untuk menutupi kesedihan hati bagi umat Nabi Muhammad trok bak uroe kiamat nyan. Susah deh. Maka oleh karenanya, bak malam nyoe, adak hana treb meusiat, nyoe janji nyoe seubeutôi jih treb that. Janji lôn dengan gurée-gurée di sinoe, bahkan dengan Teungku, lôn kheun Teungku Mula sendiri, dan rekan-rekan nyang na di dayah yayasan nyang mulia nyoe, watée neujak-jak keudeh u Jeunieb, hubungan antara dayah nyoe dengan dayah Ruhul Mudi sudah bagaikan adik kakak, bahkan jauh sigohlom teudong balée nyoe. Ureuëng nyoe na pernah para pemuda ramé-ramé na nyang pernah neudong ideh dayah Ruhul Mudi, beungoh barô neuwoe, watée teungoh dalam musyawarah-musyawarah, kiban cara, kiban cara, kiban cara tapeugét, kiban cara tamita untuk peuna teumpat nyang mulia nyoe, nyoe alhamdulillah ka berjalan ka lhée thon. Lôn meujanji, insya Allah, pajan-pajan teungoh lôn jak. Tapadum goe maulid, bahkan ka lhée goe maulid ngon kali nyoe, barô nyoe meurumpok jak maulid phon hana até, watée lôn lewat memang na lôn lewat, tapi lôn lakée meu'ah bak rayeuk that, hana sempat untuk lôn piôh dikarenakan tamaklumi ngon keadaan, lôn maklumi dengan keuosoran droe, dan semoga ureuëng droe juga neumaklumi dengan keuosoran nyang tahadapi lé geutanyoe saban-saban. Ha, ma malam nyoe, karena watée neupeugah uroe nyan hana lôn tu'oh tulak. Meunyoe pih rab nyoe-nyoe kon. Lôn peugah bak gurée, bak Teungku Mula, nyoe undangan ka kuteurimong, keu trok peue that bék taharab. Bagaimana biya, meunyoe trok sehat lôn jak, meunyoe teukeudi hana, bék kajak utang. Meukiban cara, nyang keumeuna. Nyang teukeudi ka kugleng panggong, ka kupeugah peudieng hana trok droe, ho kumé panggong nyan. Ka lheueh lah. Utang ka sibuk that. Kan bék meunan ipoh droe lé ureuëng gampông, soe ka beuhe that jak poh ka. Pane na jak poh, keungeuteupeue ureuëng nyang na lam gampông nyan, ka Islam ngon ureuëng patéh na teukeudi Tuhan. Meunyoe jadeh, alhamdulillah, meunyoe teukeudi hana jadeh, bék jeuet keu masalah. Karena lôn woe dari jiôh, gohlom teuntée ék sehat teuh sabe. Karena nyoe-nyoe kon, bak tajak, bak tawoe, susah. Cuma alhamdulillah, nyoe malam nyoe, ka trok teuh keunoe, lôn ucapkan lé nyang pertama, terima kasih kepada mandum para pemuda, para simpatisan, para muhibbin, para pencinta Rasulullah, para pencinta kebaikan, para pencinta ilmu agama, dengan gotong royong geutanyoe padum-padum thon nyang ka u likot. Dumpeue ma ilapor bak lôn, ma nyoe, kuteupue mandum lôn nyang na lam dayah nyoe. Ijak koh bak pineung, ikirém bak lôn. Roh meukoh bak pineung gob pih ipeugah bak lôn. Na ureuëng seudeukah bak pineung, salah koh. Ubé raya dawa. Roh meukoh bak pineung gob, até ban-ban gleng balée. Watée teungoh-teungoh teumambak. Artinya lôn na lam grup. Lôn kon jamé inoe dayah nyoe seubeutôi jih. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droe. Segala sesuatu yang terjadi inoe dalam dayah nyoe, lôn teupeue. Beukon lôn na dalam grup keluarga besar dayah, peue nan geuh, Zulkifli, ya. Ya. Putra na? Atifli. Ha, tantang Zulkifli tu. Nah, pane na hana geupah lé mata, teuatif lé. Ha, Darussalam nyoe. Sehingga lôn merasa bersalah di lôn teupeue. Geupasoe lôn dalam grup nyan, geujak kirim-kirim berita nyang na inoe dayah nyoe. Ha, nyan meunyét-nyét nyoe. Hai peue meunyét-nyét, geulantoe tanyong, Abiya nyoe ka kupeubuet ata droeneuh yue, tanggong jaweueb pat. Sabab lôn meujanji ngon ureueng nyoe, insya Allah sibuleuen sigoe kujak. Paleng kureueng jak meujanji kupi lah di balai mayang nyan. Nyan nyang janji jameun. Teutapi lôn lakée meu'ah hana trok dan dudoe ureueng nyoe pih ka geumaklumi, nyoe malam nyoe adak han teubayar lôn kujak bayeue utang. Utang jameun nyoe malam nyoe lôn bayeue ubé nyang teubayar. Nyang peurtama, janji nyang ka lôn meujanji bék meuutang pribadi lagée tapeugah bunoe. Bék roh lôn ureueng nyang peukeucewa aneuk-aneuk droeneuh, aneuk-aneuk muda droeneuh, para majelis pemuda nyang na di sinoe. Nyoe alhamdulillah ka trok lôn jak. Andai kata tidak terselesaikan ataupun terbayarkan, lôn lakée meu'ah beurayeuk that, dikarenakan keuadaan sigoe teuk lôn peugah, kon han lôn jak, walaupun neuteupeue lôn na lôn lewat rot daerah nyoe, kadang-kadang sering lewat lôn jak bak acara pengajian, teutapi lheueh kadang ka teungoh malam. Ha, malam lôn jak u Garot. Ha, lôn neuk jak beutrok keunoe, lôn neuk jak bak awai dari sinoe lôn beudôh. Nyan hase, lheueh acara pih ka leubeh-leubeh lom hase. Sigoe treuk, meu'ah beurayeuk, kon sombong, kon hana lôn jak. Teutapi keadaanlah yang membatasi pergerakan. Ha, semoga dapat dimaklumi. Ha, ka. Nyoe malam nyoe, bunoe na neupeugah pengumuman, lôn peugah bak droeneuh mak, gurée geutanyoe nyang na bak balée nyoe, Atif Li nyoe, beliau pengurus BMU nyang na salah sidroe pengurus BMU nyang na di Pidie. Ha, na gurée Badli di Payet deuh. Ha, na Teungku Mus Garot. Dan bahkan aneuk-aneuk geutanyoe, mereka awal mula memang terlibat langsung dalam pergerakan sosial dakwah Rasulillah, khusus dalam bidang sosial. Kon tapeugét meunan-meunan, aneuk yatim nyang ka tabi rumoh, mayoritas awak nyoe nyang tajok rumoh, nyang na aneuk miet agam nyang ka rayeuk, artinya tamat SD, nyan tajeumput awak nyoe tapuwoe keudeh uroe Beulmudi. Tabri rumoh ngon ramé-ramé tapeusapat péng éh, teutapi rumoh nyan akan brok, rumoh nyan akan gadôh, rugoe mandum teuh nyang andai kata tabiarkan aneuk miet yatim, aneuk ureueng gasien, meunyoe rumoh ka tatem peugét inoe lam donya, teutapi geutanyoe membiarkan nanti pada hari kiamat mereka akan hancur, geutanyoe juga salah. Nyang lôn peugah, lôn berterima kasih yang tak sehingga, yang tak terhingga di ateueh bandum nyang ka membantu-bantu uroe nyoe, nyoe nyang ka terkumpul sumbangan malam nyoe untuk BMU, nyoe rencana péng nyang tapeusapat malam nyoe akan taserahkan nyang rencana meunyo hana meutuka taki lé keu rumoh aneuk yatim nyang na di Pidie, kali nyoe na jatah rhot keunoe Pidie, teuma dak sagoe teuh hana lôn tupat, karena na dua boh permintaan, taci ngieng ngon teuk, taci timang-timang, nyang teuh nyang neupiléh lé ureueng nyoe nyang na di Pidie, dan juga na nyang di Bireuen, nyang meurumpok jatah. Ha, walaupun péng gohlom sép, tapi ka takheun eu mantong teungoh tawoe célék, dan juga Aceh Timur, nyoe ka jatah ureueng nyan meurumpok jatah balek. Rumoh teuh nyang geujok geutanyoe pih gohlom tatupat, dikarenakan péng mantong teungoh tapeusapat. Nyoe nyang ka meusapat malam nyoe, baru na. Kon ka le nyang baru na. 1.243.000 rupiah. Ha, Nyan meunyo tajak sigoe treuk meurumpok sijuta treuk. Peue kujak lôn ataupun ijak awaknyan. Meunyo kujak droe kumeulimong pih meuteumé. Meusé kutreun lôn inoe ateueh mimbar nyoe jiboh kan. Lôn mat kotak sarimi lôn, lôn treun keunoe yue tenda, lôn jak mandum, yakin ku 5 juta péng meurumpok. Maka meurumpok dia, soe nyang jok dip kupoto, kupeuék bak Facebook. Nyang bagah-bagah geujok lé ureueng ya keu malée. Nah, tapaksa. Peue mandum paksa kamoe meuseudeukah, geumeuseudeukah keunoe biet-biet ikhlas. Pane na iduek ikhlas bak ureueng kriet. Bak ureueng kriet nyan hana ikhlas. Nah, dan payah tapaksa ngon gadôh kriet supaya, nah, bék meudaleh deungon kriet nyan han tamong syeuruga teuh. Karena Allah ka lheueh neupeugah, han neupeutamong syeuruga manusia kriet deungon bahagian dunia. La yadkhulul jannah, la yadkhulul jannah man bakhila misqala dzarrah. Tidak masuk dalam syurga manusia yang bakhil, walaupun kebakhilan gobnyan hanya sebiji sawi. Ubé, aneuk bayam, raya, sayang harta geutanyoe, sayang keu harta, sayang keu donya hana rayeuk. Ubé aneuk bayam tapeulihara sayang keu donya, uroe kiamat gagal masuk syurga. Karena yang tamong dalam syurga, udkhuluha biqalbin salim. Hanya orang, hanya manusia yang bisa sejahtera hatinya daripada urusan dunia, dialah yang bisa masuk syurga secara percuma. Ha, nyoe, ha, walaupun hana geutreun lé ureueng nyoe, tapi nyang gét geujak sigoe treuk. Na meunan péng. Ada tinggai péng nyan. Bék neupeungeut. Nyoe yub tenda nyoe lé, satu kata nyang keudua likot jih. Droeneuh cupo nyang na yub tenda nyoe, nyang na yub, nyan yub balée nyan. Mantong na péng nyan. Meunyoe hana lé neupeugah, meunyoe na neupeugah hana lé, kumeudoa kupapan. Mantong na péng? Mantong, jak lom. Jijak sigoe treuk. Ha, nyoe nyang kriet-kriet, ya Allah, Teungku neutanda, hai Malik Maut, neutanda manusia kriet. Neucingieng nyang teuh nyang kriet, neutanda, neupupah, pat teutarek nyawöng deungoe. Ha, ngat tangieng soe nyang meukarat. Ha, gura that goe Nabi hana gura, nyoe baru teungoh tatéh-téh. Ha, ya, kan kana péng neujak neujok that cupo. Nyang bék cupo meutuwah neulakée meu'ah keu susah gob. Ureueng susah neupeuweueh lé droeneuh, geubalah susah lé Allah teungoh hana saban teuh. Ha, nyan bék na tiek 2 ribée lé, 5 ribée nyang neupeudiek-piliek bunoe kon nyang ka neusöm nyan neutiek. Ha, bunoe ôn 2 ribée tiek. Ha, nyang hai cukak ka tajam-tajam that neujak. Ha, meunyo teukeudi ureueng piléh-piléh 2 ribée, keunoe neungieng ngon kutupat pai duek. Ha, nyoe hai bri gét teuh. Tamong syeuruga bak awai geutanyoe, kriet lumbôi that geutanyoe cit. Kiban cara taneuk pupok nyan. Ha, jijak ju lom le that péng mantong, ureueng kaya gampông nyoe. Ha, peue hana tateupeue ureueng droeneuh ureueng le-le péng tu. Ha, jijak, apa patah gobnyan nyan si hana peubijak. Ya kan? Hana peubijak bak awaknyan, kuteupeu hana peubijak. Ha, jipeuduek putri binan beuru péng lam dompet. Ka. Hadirin muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Ha, nyan péng neupeumeukleh laju, bék na peumeukleh neujok ata jih. Ha, neupeumeukleh lam rayeuk bacut, tajok, ha, ngat tajok keu, bukan keu lôn neubuka. Meunyoe andai kata lôn lakée péng keu lôn kan jeuet meusti teukeudi hana bi. Tapi kan keu lôn. Péng nyoe han lôn puwoe, hana lôn puwoe keu aneuk yatim idéh dayah. Hana lôn jok keu aneuk ureueng gasien idéh dayah Rohul Mudi. Tapi péng nyoe, eunteuk ureueng nyoe sendiri nyang akan kirém, lôn pulang, kepada BMU inoe di Pidie, ureuëng nyoe sendiri yang akan kirim kepada rek BMU pusat. Hana urusan ngon lôn payah. Dan kon keu lôn sigoe teuk lôn peugah. Lôn peugah lagée nyoe, lôn pakat lagée nyoe, nan tukon nyoe, nyoe bék peunasaran. Pakon lé Abi nyang meunan-meunan that ka mita seudeukah nyang meukarat geutanyoe. Meunyoe hana geuyue lam Quran, beuhareuem lôn hana kupakat. Allah neupeugah lam Quran, nyoe neusimak beugét. Bék singoh, bék singoh tanyoe laén suasana até teuh watée meurumpok ngon ureuëng nyang lagée seudeukah. Dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas, wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Nyan ayat Al-Quran, Allah trang neupeugah keu geutanyoe. Bahkan dalam ayat laén Allah Taala neupeugah, "Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Na lom neupeugah dalam Al-Quran, neupeujeulaih lé Allah Taala, neuyue peugah bak Nabi Muhammad, "Qul li ibadiyalladzina amanu yuqimuna shalah wa yunfiqu 'ala ma razaqnahum sirran wa alaniyah." Neupeugah lé Allah, Muhammad, peugah siat bak awak nyoe nyang beriman, nyang ka ipeugah droe beriman, nyang peurtama peuingat awaknyan Muhammad bék tinggai-tinggai seumayang. Yue seumayang awaknyan mandum. Nyang keudua, yue infak di ateueh peue nyang ka lôn bi keu awaknyan. Kiban cara lôn yue, ya Allah, kiban cara ijok, tayue lé gata, hai Muhammad, tapeugah lagée lôn peugah, tayue jok bak awaknyan galak-galak awaknyan. Sirran jeuet, wa alaniyah jeuet. Ijok iteupeue lé gob jeuet, ijok ipeuleumah, hana ipeuleumah bak gob pih jeuet. Nyang peunteng beutatem jok. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah, hana göt, la khaira, tidak ada nilai kebaikan di saat manusia itu berkumpul di dalam duniaku. Nyoe tanyoe ureuëng duek dalam bumoe Allah, malam nyoe tameusapat ramé-ramé tajak keunoe, kon kareuna lôn beuh. Dan lôn jak keunoe secara rinci jih lôn peugah secara inti, lôn jak keunoe kon gara-gara ureuëng droeneuh. Droeneuh jak keunoe kon kareuna lôn, lôn jak keunoe kon kareuna ureuëng droeneuh. Kareuna peue teuh neujak dia? Li wasiati baginda Nabi Muhammad. Lôn jak sambong, lôn jak peubuet ubé ék wasiet Nabi Muhammad. Adak jeuet idroen lagée nyan cit. Peue teuma wasiet Nabi? Geuyue sambong silaturahmi. Peue teuma wasiat Nabi Muhammad? Geuyue berbagi apa yang bermanfaat untuk dunia dan di akhirat. Lôn jak malam nyoe keunoe kareuna geupeugah na santunan aneuk yatim. Dan aneuk yatim nyan geuyue sayang, geuyue nampakkan kita sayang kepada mereka. Walaupun hana tateupeue bi sapeue, paling tidak geutanyoe tapeukhem seunang até ka jeuet. Dan malam nyoe, lôn jak keunoe, lôn jak berkumpul dengan orang-orang baik. Nyang teuh ureuëng baik, ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh malam nyoe ureuëng göt-göt. Kon malam nyoe tok göt teuh, tameudoa bak Allah Taala keu ukeue-ukeue beugöt. Intan teuh göt geutanyoe, tabeudôh tajak tajak beuet. Nyan berarti keulompok baik. Dan malam nyoe geutanyoe taduek bak saboh teumpat, bak saboh majlis, nyang majlis ini sangat dimuliakan dalam pandangan agama, yakni kita menghadiri karena rasa senang dalam hati di atas kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn berterima kasih ureuëng droeneuh neuundang lôn, neupuroh lôn dalam kelompok kebaikan droeneuh. Nyoe lôn jak karena ureuëng droeneuh ureuëng göt-göt, ureuëng peubuet kebaikan, ureuëng nyang sayang dengan nyang galak kepada kebaikan. Lôn teupeue droe lôn jeuet kebaikan, lôn jak gabong ngon ureuëng droeneuh. Terima kasih di ateueh undangan dan kepercayaan. Ka tajak malam nyoe keunoe. Allah Taala neupeugah, ngat sempurna kehadiran dalam kebaikan, neupeugah lé Allah, kelompok nyang göt, perkumpulan nyang göt adalah perkumpulan nyang di celah-celah ka meurumpok, ka meuteumé lagée nyoe, ka meusapat lagée nyoe, illa man amara bisadaqah. Ada di antara kalian yang berani berdiri di tengah-tengah keramaian, mengajak orang yang hadir, tasaddaqa. Illa man amara bisadaqah, ada orang di antara kalian yang mau mengajak orang yang telah berkumpul untuk bersedekah. Artinya, berbuat kebaikan. Malam nyoe lôn dong lôn ikeue ureuëng droeneuh, neujok mic bak lôn, lôn pakat ureuëng droeneuh atau Al-Quran. Allah neupeugah, perkumpulan nyang gét, nyang bak perkumpulan nyan, watée tameusapat, tameupeuguruek-guruek trompet, tameubuka-buka trompet, tameutiek-tiek péng bacut-bacut sapo, nyang hana péng tameutiek-tiek kebaikan nyang laén, ho tamé péng nyan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, untuk tabantu ureuëng nyang keuneuk ibadat. Peue nyang jeuet tabantu? Meunyo hana geuyue lam Quran, hana pakat, lôn peue pakat ureuëng droeneuh. Lôn rugoe, droeneuh hék, karena na geuyue lam Quran, nyang bék até maté teulat. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Neuyue infak lé Allah Taala sigohlom maté. Bék até maté baru tajak peugah, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Andai kata hana maté ku ilée, ya Allah, na di watée keu lôn udeb lam donya peubuet, fa asaddaqa, keuneuk jak meuseudeukah. Neupeugah lé Allah Taala, "Wala yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha." Hana lé geupeugah lé Allah, ka abéh watée. Keu bék teulat. Nyoe lôn peuingat nyoe, hana ya lôn. Hana meurasa lôn nyoe lôn jak sindir gob, dan hana masalah meunyoe teukeudi na ureuëng jak peubungéh droe keu lôn. Macam-macam ikheun keu lôn, lahé ataupun hana ipeulahé. Peue sabab? Karena dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Lôn lôn peugah droe beriman. Lôn yakin ureuëng droe ureuëng beriman. Sesama orang beriman berarti kita muslim. Sesama muslim, hanjeuet geutanyoe hana sering-sering tameupeuingat-peuingat. Kiban cit, watée ka meurumpok sesama Islam, beutateupeue tanyong sabe-sabe ngon teuh. Kiban, na puasa barô? Na meuseudeukah barô? Ka lheueh na seumayang? Ha, na ureuëng teungoh peugah keu gob, hai, bék na peugah keu ureuëng, dahsyat teuh. Hana göt geutanyoe tapeugah keu gob, droe teuh ka teuntée beutôi that. Kan tajak uroe buet gob, nyan buet haba lagée nyan kan tanyoe tajak uroe buet ureuëng laén. Uroe sabe-sabe Islam, mengurus sesama beriman, itu perintah. Wa'mur bil ma'ruf wa nha 'anil munkar. Lôn kan kujak jampu-jampu urusan ureuëng droeneuh. Meunyoe han kutem jampu keuh, meuilanya droe ku ilôn uroe kiamat. Göt kuilanya uroe nyoe daripada meuilanya ku idéh. Ah, na kupike lôn peukaru ureuëng, pake ureuëng, bungéh ureuëng meuseukeu lôn. Bungéh-bungéh keudeh. Kan hana tamah bujur watée bungéh ureuëng. Kadang si kameunoe badan ku, kameunoe hi ku geubri lé Allah Taala, kupajoh-pajoh na bu, tumbon kutan. Pakon pikeran teulihan sét-sét, teungoh teuhan sét, meunan-meunan lah. Au ma'rufin, tameusapat lé geutanyoe tapakat ureuëng bak göt. Bunoe ka lheueh geupeugah dari mandum ureuëng nyang ék-ék keunoe, mandum pakat bak keubaikan. Teumasok aneuëk miet geutanyoe bunoe, adik-adik TPA bunoe, mereka menyanyikan sekelumit nyanyian ataupun nazam peristiwa yang dihadapi oleh anak-anak Palestin zaman sekarang. Nyan awaknyan meulagu ngon bahasa até, sira iduek-duek teungku seubeutôi jih. Dudoe na ureuëng rekam. Nyan nyang dasar aneuëk miet lam pengungsi. Dasar lagu nyan, atuna nyan. Meunyoe dalam keadaan kejadian yang sebenarnya, mereka bukan resmi menyanyi. Tetapi mereka mengharap hiburan pada hari Lebaran. Iduek dalam tenda pengungsi, bajée di hana, makanan itan, imeujangeun-jangeun teuk sabe keudroe-droe. Dudoe rupanya ata nyan menyayat hati orang yang mendengarkan. Barô teungku, trok keunoe gampông tanyoe, aneuëk miet ikalon nyang sebenarnya, óh watée jimeulagu nyan mubajée dah. Mereka menceritakan hari Lebaran mereka. Beda dengan anak miet lain yang hidup bergembira. Mereka menerima menghadapi Lebaran dengan suasana perang dan linangan air mata. Itu oleh anak geutanyoe, ibayangkan ata nyan, na video-video cék bunoe nyang deuh tentang kehidupan anak Palestin. Itu namanya au ma'rufin. Kita mengajak diri kita sendiri beserta orang lain, pedulilah kepada saudara kita yang membutuhkan. Au islahin bainan nas. Tameuduek-duek inoe geutanyoe kon tapakat peupaké ureuëng. Ureuëng nyang ka geupaké, nyang ka dawa até, geuyue duek, geuyue peudamé, neupeugah lé Allah. Tatem peulaku lhèe macam watèe meusapat geutanyoe beurangkapat. Tatem meupeuingat-peuingat, fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, na faedah peue neukheun lé Allah. Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah. Siapa yang mau melakukan pekerjaan ini karena mengharapkan ridha Allah, lôn kumita sumbangan malam nyoe, lôn pakat ureueng droeneuh. Ureueng droeneuh ngon lôn sama. Cuman malam nyoe lôn pakat droeneuh nyang jok. Mungken bak watèe laén droeneuh nyang pakat, meunyo na bak lôn, lôn jok. Hana taji mita. Nyoe tameupakat-pakat, tameujok-jok nyoe seubeunarnya mandum teuh lôn harab ridha Allah, karena ka lôn peubuet peurintah, idroeneuh jalani peurintah juga beuneuharab ridha Allah. Meunyoe beutôi taharab ridha Allah dunia dan akhirat, peue balasan Allah? Fasaufa nu'tihi ajran 'azima. Kita bukan mau cari nama dalam dunia ini. Kan cari-cari muka angku. Hana laba, dah hana gaji teuh. Putra nyang ka tak mabih dah. Tetapi karena na akhirat singoh nyang mesti geutanyoe hadapi bersama, insya Allah, beuéklah lé geutanyoe li ridhaillah. Oh, nyoe ka habéh péng. Bunoe meureumpok 1.243.000. Seudeukah keudua, meureumpok 1.100.000. Habéh. 1.146.000. Meutajak sigoe treuk, nyoe 1 juta meureumpok. Ha, teuma bèk lé, ya. Ha, bah tinggai di ukeue limèe, ngon tabloe bakong atawa. Ha, treuk tajumlah, ha, nyoe karab jai. Kahi lah. Nan tukon kuyue jak dua geuh, bèk malèe kleueng. Kumpho. Meunyoe 1 juta kuak puwoe péng keudeh kujok bendahara, inoe tamita sumbangan, nyan meunyét-nyét sampai ngon 2025. Malèe kleueng. Awaknyan awak lakèe seudeukah bak gob, ha. Ha, masa awak teuh lam umpung pengurus BMU, 1 juta meureumpok, oh, tak malèe. Ha, mata je tuléh, ha. Ha, buka. Nyoe malam nyoe. Na sisa watèe keu geutanyoe, siteungoh jeuem treuk, siteungoh 12 tapiôh. Nah, meunyo na peurtanyaan, berarti taji jaweueb, meunyo hana peurtanyaan, nanti tabaca doa, tameuseulaweuet, talakèe idin, ilôn di malam nyoe, mantong na sambungan peurjalanan keu woe Jeunieb, bèk teulat that trok u Banda Aceh, berarti malam nyoe, lôn teubiet inoe treuk, nyoe ka seuleusai. Ha, doa bak ureueng droeneuh, payah lôn balek u Banda, karena na acara singoh di Banda ngon malam singoh. Ha, jadi, bèk tapaksa that, takot-takot, hai ureueng droeneuh hék ka dari bunoe uroe. Ha, ka dari malam baroe mi nyang muda-muda. Nyoe ka lheueh tameuduek-duek siat, na watèe siteungoh jeuem treuk, taci peugah. Acara geutanyoe malam nyoe taduek dalam lampôh dayah, acara-acara aneuk miet dayah, dan nyang jak malam nyoe adalah ureueng po acara. Lôn yakin nyoe mayoritas nyang empunya acara, artinya yang hadir pada ini malam, kita semua ikut terlibat langsung dengan kepanitiaan penyelenggara acara Maulidan Nabi serta sekaligus hul dayah nyang geutanyoe cintai nyoe, yaitu ulang tahun nyang ketiga. Nyoe nyang jak keunoe malam nyoe, 99 persen, bahkan yakin lôn 100 persen, nah, nyang trok malam nyoe keunoe, inong ataupun agam, memang ureueng droeneuh kheueh nyang po dayah nyang mulia nyoe. Sama dengan nyang taneuk peugah nyoe lôn lakèe meu'ah bacut bak mandum hadirin nyang na di alam maya, nyang neusimak acara nyoe melalui live streaming, baik dengan media lôn tuan pribadi ataupun media rakan-rakan geutanyoe, media dayah ataupun media sahabat nyang geulih bak malam nyoe. Terima kasih di ateueh ka neubantu berbagi kebaikan, nyang ka neutem meuudép-udép api, nyang ka tainfak kebaikan geutanyoe untuk taperjuangkan, tasambong dengan cara uroe nyoe dakwah Baginda Nabi Muhammad menyampaikan perihal agama, persoalan keselamatan dunia dan akhirat kepada ureuëng nyang jok. Meunyoe hana live-live lagée nyoe, susah that teungku ureuëng nyang udeb di luwa nanggroe. Pakon ilôn uroe nyoe, sabe-sabe watée beuet dan bahkan ureuëng-ureuëng laén uroe nyoe rata-rata geulih bak HP. Jangan pernah menyangka kita cari biaya di sini. Teuma-teuma salah ureuëng geupeugah, ureuëng jak preh pulan, jak preh pulen, puna ni pua ikheun, istilah pua gift ataupun gaji dan lain sebagainya, lôn hana paham deungon ata nyan. Jiôh sigohlom na meugah-meugah na gift dan lain sebagainya, lôn ka lôn pudeb HP watée lôn seumeubeuet bak HP karena permintaan masyarakat Aceh sendiri nyang na di luar negeri. HP-HP lôn tibloe lé gob karena lôn ka treb han lôn tem pakai HP rayeuk watée nyan. Hana galak lôn meunyoe lôn pakai HP rayeuk. Dawa-dawa, han ék lé lôn meudawa. Ha, ngon awak Wahabi, ngon awak lintas agama, karena geutanyoe ureuëng brigade. Watée teungoh meudawa nyan iplueng, iteubiet teungoh meudawa, kuseutôt hana kutupat seutôt, nyan korban ilôn HP bak tamé. Karena beungéh teuh. Peucah lé HP saboh, jak mita lé HP laén. Geupeugah lé ureuëng nyoe, "Droen bék neubloe lé HP, rugoe teuh." Ha, ka keuh lôn pakai HP nyan, HP tien-tien nyan. 5 thon, 6 thon nyang ka u likot, lôn jak u Malaya sira lôn cok ubat, ipeugah lé awak nyoe, "Abiya nyoe pat HP saboh, lôn bloe keu droeneuh, yum hana payah neutanyong, neutulông seumeubeuet, watée neuseumeubeuet, neupeuleumah bak Facebook, kamoe lam rantau hana pat kamoe seutôt." Alhamdulillah, meunyoe teukeudi hana udeb beuet bak HP, hana lé ureuëng tem peugah haba bak media nyang beusifat agama, berarti tontonan nyang na bak masyarakat adalah tontonan yang benar-benar tidak ada manfaat sama sekali. Le manfaat ku, aneuk miet cut-cut uroe nyoe, ya ubé-bé nyoe, watée ban-ban uroe nyoe dayah, ban-ban trok ubat-ubat kuboh bak lôn dayah, berarti awai Keumala, i Mak Nung, i Bulu, ha. Lôn yue lhô bak nyoe. Ha, teuka iduek kamoe sapat-sapat deungon main-main aneuk guli nyang klik-klik ju, nyang meulhö-meulhö ju, ha. Lôn yue lhô bak HP. Pakon? Lôn yue peuék bak YouTube, lôn yue peuék bak Facebook. Ngat jeuet keu tontonan aneuk miet nyém-nyém. Geulantoe dinonton Upin-Upin keu ngat inonton Mak Nung. Ha, ti peugah haba itu buah. Dudoe. Aneuk miet nyém-nyém nyan ijak u dayah tu. Ipakat mak, ipakat yah, ipakat jak uroe Hulu Mudi. Ijak seutôt awaknyan. Ijak dang-dang foto mulut nyém-nyém inan. Ha, ijak bimbing peureuengkot keudroe. Alhamdulillah, awaknyan 'oh watée uroe-uroe Minggu, hana lé pakat jak keunoe, pakat jak keudeh, hana lé pakat jak bak waterboom dan bak teumpat maén-maén laén, ramé ureuëng, watée nyan geubeudôh geujak u dayah. Peubuet jak meuduek-duek ngon aneuk miet nyan. Pahala meuteumé aneuk geuh ituri dayah. Nyan gara-gara media. Maka nibak malam nyoe, nyang lôn lakée meu'ah bak rakan sahabat, lôn malam nyoe lôn duek dikeue para bunda pencinta majlis taklim dan meunan cit abang-abang, aneuk-aneuk muda, para muhibbin ilmu agama, dan di hadapan gurée-gurée nyang na dalam dayah nyang mulia nyoe, dan juga di hadapan para santriwan dan santriwati, kami lagi ingin membicarakan langkah ke depan bagaimana Yayasan At-Tifli nyoe beubeutôi-beutôi bermanfaat untuk geutanyoe pribadi dan sangat bermanfaat kepada umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Ka bah peugét dayah ataupun bah udeb beuet, nyoe tameutuka-tuka pikeran, beuet taudeb. Lôn na lôn peugah bak aneuk muda droeneuh watée geujak-jak u Jeunieb barokon ataupun watée meureumpok-meureumpok di Sigli, nyang bék neubak beuet. Geujaweueb lé ureuëng nyoe seubahagian, entah sira geumayang-mayang, "Abiya, ék that. Nah, bak tapeuudeb beuet nyoe susah that, leubeh-leubeh nyoe masa. Dan hék that bak talah ureuëng aneuk muda uroe nyoe dan masyarakat uroe nyoe deungon keubiasaan nyang telah ada. Han meutamah-tamah ngon nyang na kureueng, kiban cara." Sampai lôn peugah bak ureuëng nyoe. Artinya lôn na pernah lôn deungoe haba jameun nyang neupeugah oleh Allahummaghfir lahu warhamhu, Abon Tanyongan. Watée ék-ék beuet jameun bak Abon Tanyongan. Ha. Beliau aneuk murid Abuya Muda Wali, gampông di Tanjongan, sampai ngon tuha beliau bertugas di kantor KUA karena neuyue peutimang kantor KUA lé Abon Adit ataupun Abon Samalanga, neuyue duek beliau keu KUA. Sampai ngon pensiun, sampai ngon han ék neujak lé, baru pensiun. Peue neupeugah? Watée na ureuëng teumanyong, pakon ilée susah that lawée nyoe tapakat ureuëng jak beuet. Ramé teungku-teungku nyang song beuet lawée nyoe, teungku song beuet kadang na, tapi ureuëng jak beuet tan. Peue han geutueng lé iéleumé lé ureuëng nyang na dalam donya uroe nyoe? Meunyoe memang ureuëng han geutem jak beuet lé, boh keupeue tajak beuet laju-laju. Takot-takot eunteuk hék tatabeuet meuta ureuëng song beuet, meu ureuëng song beuet tan, meu ureuëng ék beuet tan. Neujaweueb lé Abon, singkat, padat, dan sangat terpahami dengan bahasa Aceh yang kental. Peue neukheun lé Abon? Tanyoe teungku, nyan nyang teumanyong, nyang jak ék beuet u Tanjongan beungoh. Ha, ilôn kadang-kadang meunyoe hana keugiatan nyang mendadak-mendadak di dayah, ha, poh 9 beungoh, treun beuet Balai Beutôn, lheueh duek-duek siat, jak sikeudeh u Tanjongan, jak ramé-ramé. Ha, dari Mudi. Watée nyan na gurée Abang Leting ulôn tuan geuteumanyong bak Abon, nyoe Abon ka tabeuet laju-laju nyoe, hék tabeuet teuh tatawoe gampông, na ureuëng beuet bak nyan. Pakon man hana ureuëng beuet? Tanyoe Abon lagée nyoe, nyoe kon meutamah ureuëng beuet nyoe, that jai ka meuti dayah tu. Neujaweueb lé Abon, hai, tanyoe teungku lagée kubang. Tanyoe teungku lagée kubang, ureuëng gampông lagée keubeue. Bék tapeusalah keubeue, hai tem keumubang, kadang salah po kubang, geujak tham keubeue. Idong lôn simak, hana kuteupeu peue geupeugah. Lôn peugah bak Abon, "Abon, Abon ulang lé treuk, hana muphom." Tanyoe teungku lagée kubang, ureuëng gampông lagée keubeue. Na ka tadi keubeue keudeh? Neuturi ya, Bang, nyan keuh keubeue. Ureuëng gampông lagée keubeue. Bék tapeusalah keubeue hai tem keumubang, kadang salah po kubang geujak tham keubeue. Pane tem keumubang ka geutham. Keudroe lôn peugah, Abon, meunyoe lagée nyan neupeugah hai tem phom, ci Abon boh makna jih udeb. Neukheun lé Abon, hai, nyang nan ureuëng meuiman, nyang nan ureuëng Islam mandum geutem jak beuet. Gohlom tareumpok dalam seujarah ureuëng Islam nyang nyoe Islam han geutem beuet. Hana ureuëng Islam inong agam nyang han geutem jak beuet. Geujak. Teuma geujak sabe ngon jareueng-jareueng geujak, nyang jeulaih jak beuet. Ya, ya, na ureuëng beuet geupeugah. Ureuëng Islam nyan ureuëng jak beuet. Pakon, meunyoe Islam geuhnyan mantong beutôi bak badan geuh, meunyoe iman geuhnyan mantong na sajan geuh, mandum ureuëng Islam rindu geuhnyan keupada iéleumé agama. Ya, ya, tabeuet ju ilée, pasti na ureuëng jak beuet singoh. Tanyoe teungku nyoe teumpat dikeumubang keubeue. Teungku, kubang, ureuëng gampông, keubeue. Keubeue jak keumubang ho? Lam kubang. Seulama mantong na kubang, keubeue sabe-sabe tem keumubang. Barô hai tem keumubang lé keubeue, meunyoe ureuëng po kubang ka geutham keubeue. Kiban cara geutham, lagée buet ureuëng jameun baroe jih. Nyang meunyoe bit geubiarkan keubeue keumubang lam lampôh geuh, abéh lampôh geujeuet keu paya bandum. Geujak gleueng uram drieng, geujak tiek ujong drieng, geujak tiek boh jeulatang, geujak tiek boh putra nan ni, nyang boh jok, ha? Geujak tiek boh jok dalam kubang. Nyan hai keumubang lé keubeue. Meunan cit neupeugah. Dayah nyang tanyoe peugöt, nyang geubantu lé masyarakat, nyan dayah nyan adalah kubang nyang teumpat ikeumubang keubeue. Nyang jeulaih, nyang nyoe keubeue sabe sabe keumubang. Meunyoe na kubeue han item keumubang, nyan kon kubeue, peue cit leumo. Meunyoe ureuëng Islam, gak beuet. Paleng kureueng sigoe ijak. Pajan ijak? Watée inong meunikah. Nyan mandum ureuëng inong agam tika keuneuk meunikah nyang teutap teungku. Mé saka-saka, kupiah singén keu seubon karena hantom keu seubon. Yah tuan, nyang calon wali, geujak gak seutôt teungku imum. Geupeugah lagée nyan keuneuk peunikah aneuk. Neupeugah lé Abon, nyan keubeue kayém lai jak keumubang. Ci seutel kubang bupah, bri riwang lom nyoe. Meunyoe kubang mantong hi kubang, sabe keubeue item keumubang. Barô han item keumubang lé keubeue, kubang nyang reuncana tajok keu keubeue ka hi waterboom, nyan hai dong keumubang. Karena keubeue, ijeuem nyang hana tanoh hai keumubang, dan keubeue keumubang bak thot. Ha, ilôn na lôn peurasaan keubeue jameun, artinya na lôn rabi-rabi keubeue. Lôn bayang-bayang, dan peugah lé Abon nyoe memang. Keubeue keumubang bak thot jih. Ubé raya kubang bak teungoh blang, nyang jih hai éh bak kubang gob, jih éh bak kubang droe. Meunyoe na paya nyang éh keubeue ramé-ramé, nyang keubeue ti beudôh lé keumubang, ibeudôh idong nyan lam kubang, barô iteubiet u luwa. Nyan óh watée ka ineuk jak meurot lom, ijungkat iku, meunyoe kon itoh iék, itoh ék, pat itoh lam kubang. Keupeue itoh ék lam kubang, ineuk tanda di riwang teungoh upat. Deh itoh iék, itoh ék, ibeudôh barô jak meurot lom. Singoh iriwang jak keumubang lom. Nyan hana jak treun jak keumubang barangkapat. Igisa kubang nyan icôm bacut-bacut dah. Icôm intan teuh iék itoh baroe. Rupa jih keubeue kan ituri iék droe. Ituri teumpat toh ék droe. Beda ngon ureuëng han geuteupah rumoh droe. Jarang keubeue tabiat ngon ureuëng. Meunan cit lé ureuëng gampông, insya Allah geutem jak beuet. Kiban cara geujak beuet, pajan barô geujak, óh watée gobnyan aman. Maka, meunyoe teukeudi tadeungoe haba ureuëng nyang tuha jameun nyang tuho, dayah adalah tempat untuk menenangkan kebutuhan, tempat untuk menyalurkan kebutuhan orang-orang yang membutuhkan kepada menetralkan suasana akal, pikiran, dan badan. Keubeue jak keumubang, óh watée ka troe di meurot, barô jak keumubang. Meunan cit, meuseu dayah tanyoe, nyoe bék beungéh-beungéh nyoe. Nyoe cuman umpama deungon bahasa Aceh, bahasa jameun. Dayah geupeugah teumpat ikeumubang keubeue. Keubeue meunyoe ka ikeumubang, payang that bai beudôh. Meunan cit, dayah meunyoe memang ka udeb, ka taneuk udeb, insya Allah Taala, meunyoe ék tapeutheun, dia akan bertahan. Bunoe teungoh lôn duek-duek ngon gurée, até pajoh khanduri dai inoe ya teuh, lôn tanyong bak Abati. Kana aneuk nyan mundok gohlom dia. Pakon? Gohlom na bilék. Pakon han tapeugöt? Teumpat, hana teumpat peugöt. Karena teumpat nyoe tok. Ha, blah nan geupeugah rumoh ureuëng, rumoh ureuëng laén, rumoh masyarakat. Blah nan di lagée haba nyan, rumoh masyarakat. Blah déh na bacut, na lampôh kosong, tapi mantong lampôh gob. Man hana meucuba meupeugöt pembebasan, gohlom. Nyan teuk geupeugah gohlom nyan, lôn iem. Pakon hana neupeubeubaih, peue hana péng? Ataupun na reuncana neupeubeubaih, kadang jeuet tameuripée-ripée péng lagée nyang ka na nyoe. Kadang-kadang, ataupun ureuëng ngon po tanoh gohlom reumbok. Ataupun ureuëng po tanoh gohlom geupeubloe. Nyoe nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh. Meunyoe memang tanyoe sayang kepada generasi, mengingat di ateueh peusan Baginda Nabi Muhammad. Nabi, geutanyoe Nabi Muhammad hadir keunoe u dunia nyoe, Nabi neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diangkat menjadi rasul oleh Allah. Allah mengutuskan aku ke dunia. Tugas utamaku di sini selama aku masih berada di dunia, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diutuskan untuk mengajari umat manusia. Tugas lôn dalam dunia nyoe lôn seumeubeuet, Nabi neupeugah. Artinya lôn peubaiat. Nyoe tanyoe jak ék beuet keunoe kan. Tapeugah ho tajak, tajak beuet. Ho neujak, lôn jak intat aneuk miet bak beuet. Na neuteupeue makna beuet nyang beutôi? Beuet dasar droe adalah dalam bahasa Arab geuboh nan deungon bai'at. Bahasa Arab jih bai'at. Watée geubaca lé nèk geutanyoe han geudong baca sabab hana baréh. Geukheun beuet. Sabab bahasa jih ba, in, ba, ya, in, ta. Meunyoe bahasa Arab meutuléh bai'atun, artinya perjanjian. Bai'at, ikrar, perjanjian pribadi kita dengan Allah, dengan Nabi Muhammad, dengan Al-Quran, dengan syariat Allah ataupun dengan agama Islam. Ureuëng jak beuet, ureuëng jak ikot bai'at. Nyoe malam nyoe tanyoe tajak keunoe, tabai'at, bai'at nyang tabaca bunoe. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil Qur'ani imama wa bil Ka'bati qiblata wa li jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. Ureuëng jameun ék nan teuh. Nyata nyang ka geuhafai nyan, lheueh geumucab dua kalimat syahadat, geuhafai nyang nan macam nyoe, nyan kheueh nyan geubeuet uroe-uroe malam, pat nyang geuduek, i blang, geujak u blang, geujak u glé, geujak u laôt, geuduek bak keudè kupi, ataupun geuduek bak simpang, nyan pembahasan. Raditu billahi rabba, ikrar pribadi. Tanyoe ka tamucab dua kalimat syahadat, maka bék taingkari, baik dengan lisan ataupun dengan perbuatan, ataupun dengan keadaan geutanyoe. Asyhadu an la ilaha illallah. Tameuiman nyang bahwa taiktikad hana laén Tuhan keucuali Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan geutanyoe mandum tayakin, tanyoe nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Muhammad itu Rasul Allah. Ék na tanggong jaweueb geutanyoe lheueh takheun raditu billahi rabba, lheueh takheun lé geutanyoe asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, ék na tanggong jaweueb tanyoe deungon punani bacaan geutanyoe ataupun kalimat nyang geutanyoe ucapkan. Neupeugah, nyan lé ureuëng-ureuëng awai, nyan dalam kitab-kitab Jawa awai, ata nyoe geutuléh mandum. Raditu billahi rabba. Lôn ridha Allah Tuhan lôn. Wa bil Islami dina. Sampai ngon maté lôn, lôn ridha Islam agama lôn. Lôn han kumudeb keucuali di ateueh aturan Islam. Göt maté ku daripada anco Islam. Nyan ureuëng awai ku. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Lôn akui, lôn imani, lôn ridha Nabi Muhammad adalah utusan Allah, Rasul Allah nyang geukeubah dalam dunia untuk geumé lôn kepada yaumil qiyamah. Wa bil Qur'ani imama, dan lôn han kutem seutôt keucuali Al-Qur'an. Nyang keujeuet ureuëng jameun ho nyang keujeuet ata nyan jeuet keu peusanan udeb geuh. Raditu billahi rabba nyan jeuet keu peusanan dalam udeb. Oh watée ureuëng keuneuk jak beurangkaho nyan bangkai geubri. Wa bil Qur'ani imama, Al-Qur'an adalah ikutan lôn. Nyan nyang tabaca nyan cuba kan, nyang tabaca nyan hai adoe-adoe meutuwah, adoe-adoe meutuwah, nyang takheun raditu billahi rabba wa bil islami dina sampai ngon abéh, maté teuh malam nyoe, singoh beungoh tamong dalam kuburan meunyo hana geutanom malam nyoe, leupah geuwoe ureuëng gampông, hana lé ureuëng bak jeurat geutanyoe, langsong trok malaikat Mungkar Nangkir, geujak tanyong nyang ban takheun tanyoe. Peue peurtanyaan malaikat, "Man rabbuka?" Toh Tuhan geuh kah? Man nabiyuka? Ma dinuka? Ma kiblatuka? Ma imamuka? Man ikhwanuka? Ata that nyoe tapeugah nyan geutanyong lé malaikat. Meunyoe tanyoe dalam donya nyoe hana taamalkan, hana talakukan lagée ikrar dalam baiat. Beuet ya ikot baiat. Baiat peue nyang taikot? Raditu billahi rabba. Nyang peureulée tateumanyong lé geutanyoe malam nyoe. Ka trok geutanyoe dalam até, dalam até, dalam pikeran, dalam ingatan, dalam udeb tanyoe, dalam keulakuan geutanyoe, ka beutôi geutanyoe ureuëng ridha keu Allah ataupun gohlom? Meunyoe gohlom, sigohlom maté cit upah ilée, bèk sampai meukarat trok lam kubu. Na roh tanyoe ureuëng protes udeb. Na roh tanyoe ureuëng protes Allah. Na roh tanyoe ureuëng protes Nabi Muhammad. Na roh tanyoe ureuëng kritik Islam. Nyoe geutanyoe lawét nyoe teungku masyarakat Aceh geutapeugah. Masyarakat droe dilée. Masyarakat Islam secara umumnya sudah banyak orang Islam hari ini, generasi Islam hari ini, mereka sudah tidak setuju lagi dengan aturannya Islam.